Keimami sa cabe mai na nomuni vale ena siga levu vinaka ni siga nikua, na neimami Kalou, ena yalo vakarokoroko. Na dua tale na Siga Tabu vinaka, na Siga Tabu ni Tama. Na siga levu vinaka ni siga nikua. Mo ni mai tekivuna na neimami soqoni. Mo ni tiko e loma, ni tinia, me ni ceguva. Keimami sa qai cuva sobu ka masu, sega ena yaca tani, yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Sa veikidavaki saka tiko ena yaca ni Kalou levu na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Talei na kemuni irairai na tinai keimami, na luvei keimami. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sa dua tale na Siga Tabu ni Tama eda mai tiko kina oqo. Ka sa donu me vakavinavinakataki ga na Tamada sa cecere sara na nona veivakaukauwataki tiko ena soqosoqo lotu, ena kena veiliutaki. Ni rawa ni da cau vakabula tale mai dua tale na Siga Tabu ni Tama, siga levu vinaka ni siga nikua. Na Dodomo ni Kacikaci, na iVakarua ena kena wase 6, tikina e 5 ki na 9 vata kei na rorogo. Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Ia na vosa oqo kau sa vakarota vei kemuni ena siga oqo, me tiko ga ena lomamuni. Ia mo ni gumatua ni vakavulica vei ira na luvemuni, ka dau vosataka ni kemuni sa tiko na nomuni vale, ni kemuni sa lako voli tale ga ena sala, ka ni kemuni sa koto sobu, ni kemuni sa duru cake tale ga. Ia mo ni vauca me ivakatakilakila ena ligamuni, ia me ra vakaiukuuku ena maliwa ni matamuni. Mo ni vola tale ga ena duru ni sogo ni nomuni vale kei na isogo ni nomuni matamata ni koro. Sere me tekivutaki kina na noda soqoni ena siga levu vinaka ni siga nikua. Kerea meda raica vata na sere, na imatai ni sere, na sere 340, Eda sa bula ne. Eda sa bula ne, veikune tale tu, meda qai reki sara ga ka sere vei Jisu. Kerea meda tu cake, meda sere yani ka vakacaucautaka na Tamada sa cecere sara. Kerea meda na cuva sobu mada na masu. Keimami cabe mai ena nomuni vale ena siga levu vinaka nikua na Kalou, ena yalo vakarokoroko. Keimami vakila na nomuni loloma kei na neimami bula. Ni keimami yadra mai dua na siga vou, era tagi na manumanu vuka. Liwa malua na kena cagi na Kalou. Cila malua tu na kena siga. Sa vakaraitaka tu na nomuni loloma kei na neimami bula. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakadeitaki tiko ena siga levu vinaka nikua. Na veigacagaca kece ni sokalou keimami na qarava ena siga levu vinaka nikua na Kalou. Ni bauta, ni bauta na veituraga era na vakaitavi tiko, vakananumi tiko na Siga Tabu ni Taba e Amerika ena siga vinaka nikua. Ka levu tiko na vakavinavinaka na nomuni veivakarautaki, ni nomuni veivakadeitaki tiko na Kalou. Sega ni guilecava sa masulaki tiko vakalevu na bula ni FUMC ena vavalagi kei na tabana vakaviti na Kalou. Era na veiveilutaki, vua na talatala qase, na ivakatawa, tuirara, o ira kece na veimatasiga na Kalou. Sa masulaki tiko na nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki tiko ena nodra bula. Masulaki tale ga vakalevu na bula ni Fiji Mission na Kalou. Na raica na ituvatuva sa tuvani mai, sa ka levu tiko na vakavinavinaka na nomuni veivakarautaki tiko ena neimami bula na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki tiko, ni na solia tiko na kaukauwa mai vei keimami ena siga levu vinaka nikua. Keimami sa yacova na veimama ni yabaki na Kalou. Sa vakarau siro yani na yabaki na Kalou, ni veiliutaki tiko na Kalou. Solia tiko na kaukauwa vei keimami ena keimami qarava neimami itavi, me keimami vakararavi tiko ga neimami bula vei kemuni, me keimami duavata kei na vosa a tukuna o Jone Wesele. Sa ka talei duadua ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Rogoca na imatai ni masu sa caba yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Sa veivuke masu tale vei kemuni na neimami Kalou, na Kalou nomuni na lomalagi, nomuni tale ga na vuravura. Ni na ivakatekivu, na ivakataotioti, na Alifa, na Omeka, na Kalou ko ni bula ga vata kemuni. Kaya na qase o Aisea, kemuni na ivakavakaruru mai na cagi, na ivunivuni mai na cava, na wai drodro e vanua dravuisiga, na iyaloyalo ni vatu levu ena vanua ni veivakaocataki. Ko Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Ko Epenisa, na vatu ni veivuke. Keimami vakacuva ulu vei kemuni na neimami Kalou ena siga levu vinaka nikua. Na yalo e vakabauti kemuni, Kalou ko ni bula, Kalou ko ni na saumi ira era vakasaqarai kemuni. Keimami lako mai vei kemuni ena siga levu vinaka nikua na neimami Kalou. Keimami kila, vakila ni ko ni tiko vata kei keimami. Dina kei na rarama ni nomuni vosa, le rua, le tolu era tiko, ko ni kaya ni ko ni dau tiko na neimami Kalou. Keimami cavuta tiko na vakavinavinaka na veika ko ni sa cakava tiko na neimami bula ena siga levu vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka tiko na Kalou na nomuni a solia na Luvemuni ko Jisu, a mai sucu, a sotava na veika rarawa, a yaco sara me mate ena vuku ni neimami valavala ca na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko na Kalou, na ka o ni sa cakava oti, veika o ni cakava tiko ena siga levu vinaka nikua, e vuku i keimami na nomuni tamata na Turaga. Vinaka vakalevu sara na Kalou na siga levu vinaka nikua, keimami vakavinavinakataka tiko neimami soqosoqo lotu, na kena veiliutaki na Turaga. Talatala qase, veitacini vakatawa, o ratou na veitacini vakatuirara, o ratou na qase ni veikoro, keimami sa laveta vei kemuni nodra bula na veiliutaki ena siga levu vinaka nikua. Me ra serauni ka ra maroroi tu mai vei kemuni. Soli tiko a vuku, soli yalomatua, ka keimami sa vakararavi, vakanuinui kina vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Neimami soqosoqo lotu, na kena veisoqosoqo, na soqosoqo ni turaga, soqosoqo ni marama, soqosoqo ni mataveitokani, matawilivola ni Siga Tabu. Keimami laveta dulaka vei kemuni na neimami Kalou ena siga levu vinaka nikua. Keimami maroroi, keimami taqomaki mai vei kemuni na siga levu vinaka nikua. Keimami yacova tale tiko e dua na vula veimama ni yabaki. Keimami vakadinadinataka tiko ga na Kalou na nomuni veimaroroi kei na nomuni veitaqomaki ena vuku ni neimami soqosoqo lotu na neimami Turaga. Siga levu vinaka nikua keimami tiko ena dua na siga keimami vakananuma tiko na nodra bula na tama. Ia keimami sa laveta vei kemuni, keimami na lagalaga sere, keimami rogo ivunau mai vei ira na tama. Ia keimami sa nuitaka tiko ga na Kalou na lomuni na Yalo Tabu me na cakacaka tiko ena lomai keimami. Na siga levu vinaka nikua mo ni na rokovi ni dokai tiko ga kina na neimami Kalou. Neimami bula keimami sega ni maduataka me keimami vakatusai keimami vei kemuni. Daunisame kakua ni keimami a kunekunetaki na ca, keimami sucu tale ga ena ca. Paula kakua ni sa sega sara e dua sa ivalavala dodonu, sa sega sara. Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, sa sega ni yacova na ka o ni vakarorotaki kina na neimami Kalou. Ia keimami vakatusai keimami ena siga levu vinaka nikua. Neimami bula, levu na ka keimami vakacalakataka. Levu na ka keimami tukuna. Levu na ka keimami vakanananu kina. Keimami vakatusai keimami vei kemuni. Siga levu vinaka nikua na Kalou. Keimami kerea tiko Turaga nomuni veivosoti, nomuni veiciqomi. Ni vakavui keimami na siga levu vinaka nikua. Na Yalomuni na Yalo Tabu, nomuni dra ko ka tiri ka dave na kauveilatai. Na rokovi ni dokai tiko ga kina. Oqo na voqa ni masu keimami sa cabo vei kemuni, sa cabo tiko vei kemuni ena dua bulu ga na yaca. Yaca i Jisu ga ko keimami sa digitaka, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Kei na gauna oqo me qai lagati kina vei keda na noda sere ni tacake mai vei na soqosoqo ni tama. Vinaka vakalevu na sere. Na kena gauna oqo me sa vuli kina vei keda na noda lesoni. Noda lesoni na siga nikua sa koli mai na imatai ni Pita, wase 5. Wili na imatai ni tikina qai vakacegu, sa wili na ika-15 ni tikina. Matai ni Pita 5, 1 kei na 11. Au sa vakarota vei ira na italatala qase era tiko vei kemudou, niu sa qase tale ga ko i au, kau sa dautukutuku ena ka ka vosota na Karisito, ka sa itaukei tale ga ni ukuuku ena vakaraitaki mai ena gauna mai muri. Dou vakania na qele ni sipi ni Kalou era sa tiko vei kemudou, ka dou vakatawana. Kakua ga ena loma e vosota, na loma ga e vinakata. Kakua ga ena vuku ni iyau vakasisila, ena loma ga e rekitaka. Ia dou kakua ni valavala vakaturaga vei ira na nomudou itavi, ia mo dou nodra ivakarau ga ni qele ni sipi. Ia ni na rairai mai na ivakatawa levu, dou na rawata kina na isala vakaiukuuku ena sega ni malai rawa. O kemudou tale ga na cauravou, dou vakamalumalumutaki kemudou vei ira na qase. Ia dou dui vakamalumalumutaki kemudou vakai kemudou, ka dou vakaisulu ena yalomalumalumu. Ni sa vorati ira na viavialevu na Kalou, ia sa solia na isolisoli loloma vei ira na yalomalumalumu. O koya oqo, mo dou qai vakamalumalumutaki kemudou ena ruku ni kaukauwa ni Kalou, me vakalevui nomudou cakacaka, me vakalevui kemudou cake ko koya ena gauna sa lokuci. Ka dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Dou yalomatua, dou vakatawa. Sa veilakoyaki voli na nomudou meca na tevoro, me vaka na laioni sa tagi, a sa vakasaqara eso me tiloma. Dou varati koya ni dou sa tudei ena vakabauta, ni dou sa kila sa vakayacori na ka rarawa vakakina vei ira na wekamudou era sa tiko voli e vuravura oqo. Ia na Kalou sa dau ia na loloma kece ga, o koya sa kacivi kemudou ki na nona iukuuku tawamudu ena vuku i Karisito Jisu, ni dou sa vakararawataki mada ena gauna eso, ena qai vakavinavinakataki kemudou sara, mo dou vakataudeitaki, mo dou vakaukauwataki, me nona na lewa ena gauna kece ka sega ni mudu. Emeni. Cegu vakavosa vakalougatataka na sala ni sala. Na ka sa kena gauna oqo me tau kina na vosa ni veikidavaki. Ni cava na vosa ni veikidavaki, sa na qai gauna saka ni tuirara. Tou sa taro. Au vakaitututaki tiko meu gusuna na Turaga na iVakatawa, Turaga na iliuliu ni turaga, na Turaga Tama na Joni Turaga edaidai. Meu tauca na neimami vosa ni veikidavaki. Vei kemuni na marama tinai keimami, ni vakasucumi na luvei keimami ena mataka vinaka edaidai. Sa nikua na kedatou na itikotiko ni lotu na California Nevada. Sa qai yaco mai na Siga Tabu ni vakananumi, nodra vakananumi na turaga tama na Siga Tabu edaidai. Ni bula vinaka na marama tinai keimami, kemuni na luvei keimami, ni na turaga na marama ni vavakoso lotu. Lotu tiko ena itikotiko ni lotu qo na siga levu edaidai. Ni sega ni guilecavi na marama tina Ni qaravi tu na veivanua ni veiqaravi. So e tiko voli vale, so e tauvimate tu. Sa vakauta tiko yani na neimami vosa ni veikidavaki na turaga tama. Me tikotiko ni lotu oqo e Madruqamuri. Na Siga Tabu ni Tama edaidai. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ni na voqa tiko yani ka rogo vinaka tiko yani na itavi era vakaitavi kina. Na turaga, tamamuni, ira na luvemuni. Na itikotiko ni lotu oqo na siga levu edaidai. Nikua, ni raici keimami na turaga tama, ni sa tiko na turaga tama edaidai, ni rai sa levu na gone, ira na turaga tama gone. Ni kila ni ra dau veivakani na gone so era vasaqa. Ni toro ga vaqo sa bula sara ka. Edaidai kevaka era mai ni butaqa toka e so na kakana ni vakarautaka na turaga tama na itikotiko ni lotu oqo. Sa vakanuinui vua na Kalou ni qai lai vakatara vinaka. Ka vakamikamitataka na ikanakana ni kakana na talaca na turaga tama vei kemuni ena siga edaidai. Sa vakanuinui vinaka tiko. Dua na Siga Tabu ni Tama vinaka. Ni na vakani vakayalo ni bera ni curu yani. Sa vakaukauwataki tu na yalo kei keda na ivavakoso lotu. Sega vei kemuni wale ga na marama tinai keimami. Keda kece. Ni ko vakaraici keitou tiko na turaga tama, sa raici iratou na gone era tiko qo. Sa dua na ka na noqu marau tu. Kila sara e 20 se 30 na yabaki. Noqu lako voli mai. Raica tu na veiveisau ni vavakoso lotu. Veiveisau ni turaga era cakacaka eke, era qaravi itavi. Edaidai au sa vakavinavinaka vua na Kalou niu raici ira tale na turaga tama gone sa tu cake. Era tukuna na itukutuku vinaka. Sa vakanuinui tiko na turaga tama ni tiko qo vei kemuni na tinai keimami ni qaravi itavi tu. Noda vata na veivakalougatataki era veivosaki, vosa tiko kina vei keda na turaga tama. Ena siga levu edaidai ni tiko au kidavaki kemuni na marama tinai keimami, kemuni na luvei keimami ni vavakoso lotu. Ena vukuna na turaga tama, vukuna na turaga na ivakatawa, na iliuliu ni turaga, na itikotiko ni lotu qo, sa vaya. Na sa na kei sa mo kai vaka na veika me qaravi na macawa tu mai. Masu ga na matasiga, na ulutaga ga mo dau ni veiqaravi. Lesoni na Maciu na wase 20, tikina e 24 kei na 28. Na veiqaravi sa tu ga kina na qase ni veimatasiga. Veika me masulaki: na lotu, na ivavakoso, bula vakayalo, noda lolo, nodra vuli, cakacaka na luveda, volatabu, cakacaka kei na taqomaki vakalawa. Vata kei na masulaki tale tiko ga na project me baleta na noda hall. Na tuvatuva ni lotu ena macawa tu mai. Lotu masumasu ena mataka, ra na veiqaravi sa tiko kina na radinivu ni qase, Loata Manuapai. Na veisiko, ena qaravi sa tiko na wasewase naba 6. Na ivukevuke ni qase Netani Manuapai, vata kei Amore Tuisorivi. Sunday school ga na kena gauna, mataveitokani na kena gauna, ra veiliutaki tiko na iliuliu mataveitokani. Na lotu ena macawa tu mai, era na veiqaravi tiko na wasewase naba 7. Iliuliu ni veivakalotutaki, Patilia Leqa, iliuliu ni soqosoqo ni marama, Laiti Pata, vata kei Panapasa Vata. Na vuli sere na kena gauna ga, era veiqaravi tiko na daunisere. Soqosoqo ni marama, na soqosoqo ni turaga, ni suka na lotu ena macawa tu mai, eda na gadrevi me dua kina noda lotu. Noda levu beka ni soli, e 6,511 na dola. Vinaka sara vakalevu. Na yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena, kei vosa vakalougatataka na noda ituvatuva ni qaravi tiko na macawa tu mai. Sa vaka na ciri ena wasa, sa vaka, sa vaka, sa vaka na ciri ena wasa, rua. Vinaka, ni bera ni dau lai na vosa ni veikidavaki mai vei ira na tinada, au gadreva meu kidavaka saka tiko dua na vuvale sa qai gole saka tiko ga mai Viti, na vuvale nei Kalisiana Jioji. A rau gole tiko mai vakaveiwatini, sa rau saga tiko mai tauyavu na vuvale na kena rawati na vola tara. Ka sa rau mai vica na siga tiko ena tikotiko na iliuliu ni soqosoqo ni turaga. Turaga naita, sa kidavaki kemuni saka tiko na vukudra na turaga na ivakatawa kei na soqosoqo lotu i Montgomery, ena yaca ni Kalou levu na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Talei ni da dau veiraici tu ga ena retio yaloyalo, na volamata, sa keimami mai raici kemuni votu tu. kei na nomuni vuvale. Sa ka levu na vakavinavinaka vua na Tamada sa cecere sara ena nodra veivakarautaki ki na nomuni bula, kei na nomudrau bula vakaveiwatini. Ka nuitaki ni da na mai veisotari tiko, veisotari vata tiko ena nodatou loma ni lotu saka qo, na nodatou taba ni were saka qo i Montgomery. Ka tu tale ga na vakanuinui ni na vakadewataki na loloma ki vei iratou na gone ni ratou se tiko yani i Viti. Ka ena vica na vosa ya, sa tucake saka tiko meu kidavaki kemudrau saka tiko na turaga veiwatini, sa vakasaka kena levu. Kena gauna oqo me vakayacori saka kina na soli. Keimami na sega ni vakacauoca na vakavinavinaka vei kemuni Jiova, Tamai keimami. Neimami ulunivanua sa taga mai kina neimami vukevuke. Keimami sa tacake yani ena yalomarau, yalo vakavinavinaka ni cegu ni bula ni solia vei keimami. Rawa vei keimami na tama me keimami duri matamuni ena qaqa, me keimami vakaraitaka na nomuni loloma vei keimami. Rau duri tu na turaga qaqa na isolisoli, sa dodo kina na leqa i keimami, e yaga kina nomuni cakacaka. Ni vosa vakalougatataka Turaga na bula, na matavuvale kece sa dodo lagi kina, vaka tale ga kina o ira sega ni tiko rawa. Na masu sa caka mai na vakatutusa, vakavinavinaka tiko, sega na yaca tani. Yaca ni nomuni tabu, neimami Jisu, neimami Turaga, sa yaca ni vakabula dina duadua ga. Emeni. Kena gauna oqo sa sureti kemudou saka tiko na marama me dolei saka na vosa ni veikidavaki. Ka kerei kemudou na marama me qai dua nomudou sere ni oti na dolei ni veikidavaki. Au na tau saga na tikina e rogo na noda lesoni ena mataka nikua, na imatai ni Pita 5:7, me yavu ni noqu dolea na vosa ni veikidavaki na siga levu nikua. Dou kama dou biuta vua na nomudou lomaocaoca kece ga, ka ni sa dau nanumi kemudou o koya. Keimami gadreva me keimami vakavinavinaka na vuvale raraba ena vukudra na tina, ena vukudra na isolisoli, ena vuku ni lewe ni vuvale keimami lewena na isoqosoqo lotu e Montgomery. Keimami marau vakalevu ni keimami tiko rawa ena dua tale na Siga Tabu ni Tama nikua me keimami vakadinadinataka na itavi bibi kei na itutu bibi o ni kacivi kina na tama ena loma saka ni dua na vuvale. Marau na yaloqu niu rogoca na nodra vosa na turaga na Tui Raralevu, nodra marautaka saka tiko na nodra raici kemudou na turaga tama gone. Dou sa tiko ena loma saka ni soqosoqo ni turaga. Ia au marau vakalevu sara na vuku ni Siga Tabu ni Tina. Niu raica vaka era lewe levu sara noqu tina gone mai vei kemudou na tama gone. Au vakavinavinaka ni nona gauna na Kalou vei keda. E nona gauna ga na Kalou. Sa kauti kemuni mai na mai veisosomitaki ena loma ni lotu. Mo ni sa tu doudou kina na tama gone, ena loma ni veivuvale, o ni sa vakaiotaka na nomuni bula vua na Kalou. Sega i Montgomery, sega ni vei na vakatawa, sega kina vuvale ni tiko kina, se veiliuliu ni soso ni turaga. Au sa vakabauta kemuni vakaiotaka tiko na nomuni bula vua na Kalou, mo ni tu doudou ena siga nikua, mo ni vakadinadinataki koya. Ena vukudra na marama tina, ena vuku ni lewe ni vuvale raraba, soqosoqo lotu, vei ira na neimami lewe ni vuvale, o ira na luvei keimami, vakavui keimami. Keimami lewena na nomuni vuvale. Keimami marau vakalevu ena Siga Tabu vinaka nikua ni rawa ni vaqo na irairai ni veika e vakadinadinataka na turaga na Tui Raralevu. Au na Siga Tabu ni tina au wasea tiko vei ira na noqu itokani. Dua na ka na noqu marau ni qai raica na keimami taba. Keitou na itaba vata oya, keitou sa le via le 12 ga se 14, era sa le levu na neitou tina gone. Kau vakavinavinaka ni vuqa na gauna ni neitou veiqaravi era sa tu doudou mera tukuna vei keitou me keitou dabe mera qarava na itavi. Keitou sa vakanuinui ni ra na vaya na nomudou tama gone ena veisiga ni mataka mo dou na dabe mera tu mera qarava na itavi. Dua na kena ivakadinadina ena siga vinaka nikua. Sa balavu na vosa. Au gadreva meu vakavinavinaka ga ena vukudra saka ni tiko saka na turaga na iVakatawa, ni tiko na turaga na iliuliu ni soso ni turaga, ni tiko na turaga tama ena loma saka ni soqosoqo lotu i Montgomery, vaka kina vei kemuni na turaga tama ni duavata tiko kei keimami ena siga vinaka nikua, na kena mai marautaki tiko na Siga Tabu ni Tama ena nodatou tikotiko ni lotu. Mai dolei saka tiko vakalekaleka ena vukuda kece na lewe ni vuvale, oka kina nodra veiliutaki na turaga tama. Na siga vinaka nikua nodra vosa totoka ni veikidavaki, sega ni balavu, sa koya saka na kena levu. Ni bera ni ra sureti na turaga na iliuliu me ra mai vakaitavi, au kerea me ra mai dolea mada na vosa ni veikidavaki na turaga na ita. Sa qai tadu tiko ga mai na vica na siga sa oti. Na vakalevu. Na ka sa tiko saka na veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu e Montgomery. Tiko saka na turaga na ivakatawa, turaga na tuirara. Mai tu toka na siga levu vinaka nikua, mai tu toka na vosa ni vakavinavinaka, mo qai na vosa ni veikidavaki. Matai, na vosa tiko na vakavinavinaka vua na Kalou. Vaka tiko vua na rairai ni veika sa tiko tu na noda bula. Biuti ga ni na matavuvale, na cakacaka, na itutu. Ena dua na ituvatuva sa tuvana tu mai na Kalou. Ena nodrau bula vakaveiwatini. O yau turaga ni Rukua mai Beqa. Sa na vakaturaga o Rewa. Me kula ni vale, marama ni Vanuavatu mai Lau. Vakavinavinaka vakalevu ni keirau mai ciqomi ena Siga Tabu ni Tama edaidai. Keirau dau vakavinavinaka vei rau momotu pena kei Mene Meroni ena yalo ni veikauwaitaki ni veinanumi. Na vuku ga ni sasaga sa da mai sasaga tu kina, sasaga sa tiko tu, sa tiko na loma ni tukutuku ni Kalou. Tomani tiko na lewe ni soqosoqo lotu i Montgomery. Tiko turaga na ivakatawa, turaga na talatala, na turaga na tuirara levu. Mai tovolea tiko na vosa ni veikidavaki, sega ni balavu, sa vosa tiko levu. Naka, noqu itavi tiko na yakavi nikua, meu tukuna ga vakalekaleka na itukutuku me baleta na soqosoqo ni tama ena nodatou valenilotu. Mai digitaki tiko na komiti sa cici tiko na gauna oqo ena vica na vula sa oti. Kei na vunivola sa mai digitaki o Andrew Saqayalo, ena ivukevuke na iliuliu o Eroni Banivalu. Rau sa kena iliuliu tiko na gauna oqo. Na iwiliwili ga ni soqosoqo ni tama na nodatou valenilotu, keimami sa lewe 42 kece na gauna oqo. Na matasigi o Kalili e 14, Sinai e lima, Ketisemani e ciwa, Saioni e 10. Na tutu vakalotu, 10 na dauvunau, va na daucaka masumasu, 24 na siga dina, va na veitokani. Tomani tu ga na kena na veika e gagadre mai kina na lotu me vakaitavi kina na isoqosoqo. Dua sa dau vakaraitaki tale tu ga na isevusevu ni lotu na ena dua na soqo se veiqaravi me cabe kina na lotu. Tomani tale tu ga na veivula ka sa qaravi tiko mai vakamatasiga na kena soli tauya e 20 na lewe ni soqosoqo me vukea tiko ga na neimami tobu. Sa sagai tale tiko ga na gaunisala ni vaqarai lavo ni kena cicivaki ni soqosoqo. E levu na ka keitou kila e dodonu me caka, me vaka na veisiko, na vaqaqacotaki ni soqosoqo, na vakabulabulataki kei na so tani. tu kina na neitou malumalumu, ka sa keitou saga tiko na komiti me na tuvani vakamatau na veika kece se vo me na caka. Sa koya beka ga na levu ni tukutuku mai na isoqosoqo ni tama. E vakasavui tiko yani na loma ni nodatou valelotu. Me mani tiko kina na qase ni vakatawa, tiko kina na soqosoqo lotu. Me tu cake me dua tu ga noqu vakamacala lekaleka. Sega ni balavu, sa vakatoka yani kena levu. Sere ni vakavinavinaka. Kerea meda raica vata na sere 282. Mo ni vosa mai, mo ni vosa na Turaga, au sa mai wawa oqo, meu sa karavaka sara nomuni sau ga Jisu. Kerea meda tu cake vata. Na sere na domo levu meda vakacaucautaka, vakavinavinaka vua na Tamada sa cecere sara. Vinaka sara vakalevu na sere. Bera niu na vakaitavi tiko vei keda na siga levu edaidai, au na gadreva meu na vakamacalataki au mada vakalekaleka. Au kila ni se qai imatai ni gauna meu mai vakaitavi kina na turaga ni valenilotu. Levu tale beka ga se bera ni tarai au tiko vakamatata. Na yacaqu o Sunia Biu, cavutu mai na koro o Rukua ena Beqa. Au vasu ena koro o Kasavu, na yasana vakaturaga o Naitasiri. Vakawati ki na koro o Liku, yanuyanu na Yau, mai na Yatu Lau. Rua tiko na neirau isolisoli, dua neirau cauravou, dua neirau goneyalewa. Au via mai cavuta tale tiko ga na vosa ni kere veivosoti na noqu bula vaka kei na bula noqu matavuvale. Tu beka so na neitou malumalumu. Levu na gauna keitou sega ni dau basika beka mai na loma ni soqoni. Levu beka na gauna keitou sega ni veitavitaki keitou mai na waqa ni lotu. Sa kerei saka tiko kina na nomuni veivosoti, nomuni veiciqomi ki na noqu bula vaka kei na bula ni neitou matavuvale. Cavuti tale tu ga na vakavinavinaka levu vei keda vakadua kece sara, vinaka vakalevu kemudou na matasere, na vuku ni sere rogorogo vinaka, vaka kina vei keda vakaduadua sara, vinaka vakalevu na lotu. Noda ulutaga ni vunau ena siga levu nikua e vakoto oqo: Muri ena yalo e malumalumu, me nomu ivotavota na vakacerecerei. Tokaruataka tale: Muri ena yalo e malumalumu, me nomu ivotavota na vakacerecerei. Ena kena lesoni mai na imatai ni Pita wase e 5 tikina e 1 ki na 11. Vakoto oqo na tikina e 6 kei na 7: O koya oqo mo dou qai vakamalumalumutaki kemudou ena ruku ni liga kaukauwa ni Kalou, me vakalevulevui kemudou cake o koya ena gauna sa lokuci, ka dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Na ikau ni vunau. Na itekivu ni noda lesoni ena vula oqo ka veisemati tiko mai ki na macawa ni tama sa da mai donuya. Dua na itovo bibi e vulici tiko mai kina, vakatokai tiko na yalo malumalumu. Sa i koya kina ra veiwekani lomani na gadrevi me na qai vakacavari ena macawa oqo ka sa na vinakati me na tekivu basika cake vakamalua vei keda na itovo bibi oqo na yalo malumalumu. Ka sa na tekivu me yali tani vakamalua na itovo rau veibasai vata kaya vakatokai tiko na yalo kaukauwa. E tiki tu ni bula ni dua na tagane se dua na turaga na kaukauwa, baleta ni a buli me vaka kina. Na neimami sui e bibi cake mai na nomuni sui na marama. Na vatavata ni teba i keimami, na sere i keimami e levu cake tale ga vakalailai. Vaka kina na neimami uto kei na neimami mona e levu cake tale ga vakalailai mai vei kemuni na marama. Ni da raica na veiduidui kece oqo, e kauta mai vakavoleka ki vei keda ni buli e dua na turaga se buli e dua na tama, e buli me dua na ulu ni vuvale, me dau ni veiliutaki. Sa i koya me da dau ni veitaqomaki, da dau ni vakatulewa vinaka, ka me da dau nodra inuinui tu na lewe ni noda vuvale kei na lotu. Sa qai tu na veika e kauta mai na noda bula vakaitaukei ena vanua ka da vakaliuci kina na tagane. Sa qai mai vakasokomuni tu na vakanananu kece oqo ki na noda vakasama me da sa yalo kaukauwa tale ga. Da dau sarava na kena vakasabusabutaki ena gunuvi ni yaqona ena noda dau veisisivi ena bilo levu. Da rawa ni vakatoka ni qo tale ga dua na sala ni vakaraitaki kaukauwa. Ia, e cala na kena yavu. Sa qai tu eso na veika tale vakatura tu ko vuravura ena siga edaidai me vaka na bula ni veisisivi vaka na qito. Ni dua na tamata tabu saka yani sa qaqa mai na qito, sa da rawa ni vakatoka tale ga me tamata kaukauwa. E levu tale na veika e vakayacori e dau dokai kina e dua ena nona kaukauwa. Ia, ka ni rarawa ni sa lai yaco sara ki na loma ni vuvale na vakasakaukauwa oqo me ra lai vakasaurarataki kina na marama vata kei ira na gone. Oqo eda rawa ni vakatoka na vakasabusabutaki ni kaukauwa e soli ki vei keda na turaga. Ena balavu ni noda bula, e laurai ni ra bula balavu cake na marama mai vei keda na turaga. E namaki ni balavu ni nona bula e dua na turaga e 66 na yabaki, ko ira na marama e 70 na yabaki. Na vu ni mate lelevu ki vei keda na turaga e vica au na veicavuta ki vei keda. Kena imatai na mate ni uto, kena ikarua na mate ni suka, kena ikatolu na kenisa, kei na kena ikava na coqa kei na mavoa. Na vakatavako e Viti e rauta ni 47 na pasede era turaga, ka 13.1 na pasede era marama. Vaka tale ga kina na gunuvi ni yaqona ni vavalagi. O rau na rua oqo ko na yaqona ni vavalagi vata kei na tavako e rau oka ena kena basika na mate ivakarau se na non-communicable disease. E sega li ni vakavuna na veileqa oqo ka na noda dau sakitaki keda na turaga? E dua na taro levu dodonu me da dau taroga vei keda. Na mataisoqosoqo ka vakatokai na FWCC se na Fiji Women Crisis Centre, eratou dau tukuna ni levu na leqa kei na mavoa e yaco tiko ena loma ni vuvale eda vakayacoa sara tu ga na tagane se da vakavuna tiko na turaga. Eda kila vakavinaka ni ko Pita e dua vei iratou na nona tisaipeli ka dau turavita na Turaga ena veigauna kece. Se dua toka vei iratou na nona inner circle na Turaga. A ibalebale ni yacana na vatu se na rock. Ena vosa vaka-Aramaic e vakatokai tale ga me ko Kifa, ka kena ibalebale tale ga na vatu. E laurai na vuqa na gauna e dau basika na nona yalo kaukauwa me vaka na nona ataya na daliga i Maliko. Ia, o koya e dua na tisaipeli yalodina, ka qai vakavuna na nona dei kei na doudou ni sa sobuti koya na Yalo Tabu. E dina ga ni tu eso na nona malumalumu, ia vaka na nona malumalumu kece, e tarai koya cake me dua na tamata qaqa ni Kalou me yacova sara na nona mate. Emeni. Vinaka. Sa bula vinaka na mataka vinaka nikua. Na yacaqu sa toka ga mai cake. Keirau vakaveivugoni, keirau matataka tiko mai na matasiga mai Saioni. A bau yaco vinaka oti rara na vasaga me yacova mai na siga nikua, au kila ni remind-taki keirau tiko ga. Ulubale vaqo, ulubale vaqo. Keirau sa mai tu rawa ena mataka vinaka nikua. Matai ni gauna meu mai duri kina ena itutu oqo, au vakavinavinaka vua na Kalou ni bau dua na Siga Tabu ni tama vaqo meu mai donumaka i Merika. Au sa kaya oti, vica na siga sa oti, taro tiko oti rara vakacava. Lako toka na soli ulubale. Ia au vakavinavinaka ena mataka nikua. Au vakabauta kei na dua na tikina lailai au na wasea rawa ena mataka nikua. Eda na suka ena siga levu vinaka nikua mai na iulutaga e vakarautaki. Vakabauta ni na vakavinakataka na noda bula ni veiqaravi, noda bula ni veiwekani ena noda ilakolako me vaka eda mai tu ena dua na vanua gadrevi kina vakaukauwa na noda veiwekani vinaka. Na ulutaga vakarautaki, na imatai ni vakasama au na vosa tiko kina, ni bera niu na vunau, keitou toka ga i tuba ya, sa veiwali toka mai o Tuirara Levu. Vakacegu. Dua na turaga ni moce. Keitou donumaka e dua na Siga Tabu ni tama i ke. Se lako tu ga na nona vunau sa kau mai vua e dua na tiki ni pepa. Ni sa ovataka na gauna. Ia, au sa biuta toka qo na noqu kaloko. Au vakabauta ena mataka nikua. Na vica ga na iyatuvosa, au sa sikinala tiko mai vei iratou na ilala ya, ke vica na itukutuku au na tukuna ena siga levu vinaka ni siga nikua. Au vakabauta ni rawa ni na vukei keda tiko. Bera niu na vakaraitaka na noda iulutaga ena mataka nikua, taumada au na kere veivosoti saka tiko ga yani. Kemuni saka na veiliutaki, kemuni na dauvunau, ni na marama tinai keimami, au kila ni sa ciciva oti tiko mai na cere. Keimami vakatovolea na tama ena siga nikua me na bau soli yani eso na itukutuku me na rawa ni na noda ikaukau tiko. Au vakavinavinaka, au kerea na veivosoti kevaka ena taubaleca se so na vosa ena tukuni yani na itutu oqo ena rogo levu beka se rewa i cake, au kerea na veivosoti. Ulutaga vakarautaki, na imatai ni vakasama meda vakamalumalumutaki keda ena ruku ni liga kaukauwa ni Kalou. Meda vakamalumalumutaki keda ena ruku ni liga kaukauwa ni Kalou. Dua noqu italanoa, ragone, au kila ni sa cuva tiko. Ragone, vakarorogo sara mai vakavinaka. So na gone qo e sega ni vakarorogo tiko mai, Tureki, vakarorogo mai vakavinaka. Au raitaka yani qo, au kila ni o vakaraici au tiko mai. Rawa ni o na katona na itukutuku qo. E vica ga na iyatuvosa au na tukuna yani, ragone, e dua na italanoa qo, qo na italanoa dina. E yaco ga na siga nanoa. Nanoa au lai vica na aua. Rogoci au mai vakavinaka. Au lai vica toka na aua na dua na vanua ni veiqaravi ya. Au lai biliga toka e dua na wheelchair. Rogoci au mai. Keirau sa veibili toka vakamalua kei na turaga au biligi koya tiko qo. Donumaka yani e dua na park ya, ra qito tiko na gone. Dua na ibinibini, e vica na gone valagi ratou qito tiko i kea. Au rai sara yani dua na gone valagi ya, toqa toka na footpath ya. Taura toka e dua na joke, toqa toka kina e dua na vosa. Au mani taura sara na noqu talevoni, au tabaka mai. Noqu tabaka na vosa oqo, au na biuta ga yani vei kemudou. Au na solia vata yani kei na dua na magic key. Ena vukei iko ragone. Dou lewe vica toka ga na gone i Montgomery qo dou rai tu mai. Ke o na taura vakavinaka na magic key au solia yani nikua, me na vakananuma kina na iSiga Tabu ni tama oqo, oqo vaka na itatau ni ta. Na magic key, keda kila na key e dola kina na motoka, dola na katuba, ia oqo e dua na key ragone, na italanoa oqo. Na key ni talanoa oqo e toka mai ena imatai ni Pita 5:6. Au na wilika vei kemuni na kena vavalagi, rogoca vakavinaka. Au vakabauta ni o sa na maroroya sara na tiki ni Vola Tabu oqo. Matai ni Pita 5:6. Au tukuna tiko na tiki ni Vola Tabu oqo ragone. E dua na ka na levu ni gone era dau vakayagataka na tiki ni Vola Tabu oqo e dau rawati kina na qaqa, e? Vaka toka oqo na kena rorogo. Humble yourself. Humble yourself. Humble yourself unto God, and he will lift you up. Ragone, vola toka na cauravou lailai oqo na Joke ena footpath ke rau taubale toka yani kina ya. One step at a time, you'll reach there. Cavuikalawa ena dua. Eratou qito hopscotch beka, eratou hopscotch na qito eratou cakava tiko, eratou lade tiko, e droinitaki tiko na Joke. Qai vola tiko o koya na gone oqo, sa vola toka, be patient and one step at a time, we'll all reach there, e? Ya na levu ni noda italanoa ragone, maroroya sara vakavinaka na tiki ni Vola Tabu ya. Noda ivunau, au na tokaruataka tale na kena ulutaga. Na noda vakamalumalumutaki keda ena liga kaukauwa qaqa ni Kalou oqo. Keu na biuta vakaiyaloyalo, meu na biuta beka vakaiyaloyalo na ulutaga au via vosa tiko yani kina. Au vakabauta ni sa voqa oti tiko ena noda lesoni. Ena mataka vinaka nikua, na noda tovolea meda vakamalumalumutaki keda ena liga qaqa ni Kalou oqo. Au toka, au vakasamataka tiko na veiyasa ni bula kece e kovuta tiko na ulutaga oqo, ka na vakavinakataka na noda veiqaravi. Mai cake na Kalou levu, da tiko oqo keda i ra ena vuku ni noda veiqaravi. Ke o gole na imawi se imatau, e kovuta kecekece tiko na vanua ena maroroi keda kina. Se biu beka ena dua na iyaloyalo vaka na medicine wheel beka. Biu kina na iyaloyalo oqo. E tolu tiko au na biuta, kena imatai, na noda tovolea meda soli bula, solia taucoko na noda bula vua na Gone Turaga vinaka o Jisu. E a na liutaki keda tiko na Yalo Tabu ena veigauna kece sara. Na kena ikarua, na noda tovolea meda susugi ira na luveda ena draki ni bula e vinaka, da susugi ira ena yalo malumalumu, mera rawa ni na basika na vua vinaka. Au vakabauta ni dau kilai na kau ena vuana. Vosa bibi beka ena noda bula. Sega soti ni yaga mo na lai dau lai vosa vaqo se vosa vaqo. Vakabauta ni da dau tu, da sarava na vua ni veika e dau vakayacora na Kalou. Ia e dua na ka e dau vuataka na yalo malumalumu, na kena veiliutaki tiko na Yalo Tabu ki na noda bula. Vakavinavinaka, na kena ikatolu beka kena droinitaki tiko na circle oqo, na noda vakaisulutaki keda ena yalo malumalumu. Au vakasamataka tiko, au tukuna tiko ni vuqa na gauna na noda bula e dredre sara. Au rogoca ena lesoni ni tukuni tiko mai vaqo, da vei kedatou na cauravou, keda beka na tina eda gone, da dau vakamalumalumutaki keda vei ira na sa qase. Ena voqa tiko ena lesoni ena mataka nikua na yalo malumalumu. Meda dau vakamalumalumutaki keda vei ira na qase. Au vakabauta ni na tiki ni noda bula. Au dau tovolea sara na noqu igu taucoko meu dau, kena biu ena yasa ni bula ni noda veiqaravi. Service before self. Da tovolea meda dau biuti ira na qase. O iko beka mo na qai dau mai kena iotioti tu yani ena nomu tovolea mo vakamalumalumutaki iko. Au vakabauta ni tukutuku au sa via wasea tiko yani vei keda ena mataka vinaka nikua. Au vakabauta ni na tokona na veitiki ni Vola Tabu eso. Na tiki ni Vola Tabu ga au sa tukuna tiko yani ya, na imatai ni Pita, kena wase 5 tikina e 6. O vakamalumalumutaki iko ena mata ni Kalou. Ena qai nona itavi na Kalou me na laveti keda cake. Vavinavinaka, au vakabauta, au vavinavinakataka tiko na veiliutaki ni rawa ni da sarava. Vei kemuni na qase, e toka tale ga oqo na tiki ni Vola Tabu ya. Na Kalatia na kena wase 5 tikina e 23. Na yalomalumalumu e dau vuataka na ivalavala malua. Vavinavinaka ni da dau sarava tu. Sega beka ni da dau vakadinadinataka na ni da raica yani era vuataka tu eso se ra daramaka tu beka na isulu ni yalomalumalumu. Vinaka saka vakalevu. Karua ni vakasama, na yalomalumalumu e vuataka tale ga na vua e kilikili kei na vakabauta. Na yabaki oqo, na ra sa ra lewa na veiliutaki ni lotu me toso mai na Siga Tabu ni Tama mai Viti, me veitaudonui vata kei na Siga Tabu ni Sevu. Gole sara noqu vakanananu i na koro. I liu ni dau caka na sevu mai na koro, na sulo, na dalo, na vuji, bau lai yaco ki na jaina, tavioka. Sa mani lesu sara yani dua na turaga ni Moala. Sa talatala tiko beka na gauna oqo, talatala Ifereimi Nadavo, me lai vakatawa i na koro. Matai ni vakatawa me lesi yani na taudaku ni wasewase. Sa mani lai vakatawa sara yani na koro. Matai ni Siga Tabu ni sevu. Na tiko na turaga ni vakatawa, sa keitou raica na uvi. Ka levu ni uvi na nona kauta mai na turaga ni vakatawa. Kena bogi tiko ga ya sa lai kerei kina vei turaga ni vakatawa. Kere ni vakavulica saka mada vei keitou na cauravou i na koro na tei uvi. Me vaka ni dou kila maleka na mai na koro, e drata toka ena dua na tebara. Ko ga ya ni sa tau na uca, sa luvu na veivanua e veiyasa ni koro e mai Nausori. Sa mani qai cakava koya dua ni walewale, vakavulici keimami kina na cauravou na tei uvi. Keimami qai yabaki tarava. Oti rua na yabaki sa keimami sa uvi kece ga na neimami sevu na turaga kei na cauravou ena gauna ya mai na koro. Ia au vakabauta ni se caka tiko beka ga mai na koro se sa back to square one, au warai ni kila. Ia au sa tu ena vakanuinui ni sa warai ga ni sulo, tavioka, bau lai yaco na uto. Na turaga oqo sa qai lai vakavulica tale ga na caka vakalolo vei keimami. Keitou dau kila tu ga o ratou na weka i keitou na mitai mai Nakelo, o ratou dau caka vakalolo. Ni qai na turaga na weka i keitou oqo mai Vunuku sa qai lai vakavulica o koya na caka vakalolo mai na uto. Na uto e lutu ga, dreu, lutu, sa ra kania ga na beka. Sa qai keimami qai dau lai vaka, keimami bau matau tale tu ga na cakava na vakalolo. Ia o keitou na neitou sa lai veiwekani vata iratou mai Nakelo, o ratou mai Nakelo na mitai. O ratou na kilai ga na ratou liga kamica, o ratou dau cakava na vakalolo. Ni mai tiko dua ga noqu italanoa lekaleka me baleta na sevu se na Siga Tabu ni Tama ena yabaki oqo, sa vakalevu. Eda marautaka tale tiko edaidai na isevu se noda mai cabora ki vua na Kalou na ulumatua ni veika eda rawata. mai na iteitei se mai na vanua ni cakacaka duidui eda veiqaravi voli kina. Me vakarokorokotaki kina na Kalou, me vaka e rogo na Vosa Vakaibalebale ena kena wase e 3 ena tikina e 9: Mo dokai Jiova ena nomu iyau kei na isevu ni nomu vuata kece ga. Ena qai tawa sara kina na nomu lololo, ka vuabale na nomu ikeli ni waini ena waini vou. Eda marautaka meda kauta mai ki na vale ni Kalou na isevu vinaka, balavu ka levu, me vakacabori ki vua na noda Kalou. E dau so na gauna eda sega ni marautaka toka na veika e rawati, baleta beka ni sa dau liu tu ga na ivaluvosa. E dina ga ni bibi na veika kece vaka oqo, ia sa bibi sara na noda semati keda tiko ga ki vua na Kalou, meda vuataka na vua e kilikili. Me vaka e volai ena Joni wase 15 tikina e 4: Dou tu vei au ka na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tabana vakai koya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, ena vaka tale ga kina ko i kemudou, kevaka dou sa sega ni tu vei au. A ka oqo sa vakarokorokotaki kina ko Tamaqu, ni dou sa na vua vakalevu, ka dou na qai noqu tisaipeli. Na vuavuai vinaka ni noda bula ena vakatautaki ena noda sema donu tiko ki vua na noda Kalou. Eda raica ena ivola i Paula vei ira na kai Roma, kena wase 8, ena tikina e 20 kei na 21: Ni sa vakamalumalumutaki ko vuravura me ca. Ia ena sereki tale ko vuravura me galala ka vakaiukuukutaki vata kei ira na luve ni Kalou. Na veisemasemati oqo ki vei keda na tamata vakabauta, meda veisautaki keda ga meda tamata vou, ka meda kakua ni bureitaka na vuana na vuravura. Na bula ni yalomalumalumu e sa dua na irairai vou vei keda na turaga se tagane. Ia ko Jisu e vukica na yalo kaukauwa, na itovo makawa ki na dua na itovo vou, sa i koya na yalomalumalumu. Me vaka volai ena ikarua ni Korinica wase 5, tikina 17: Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco mai vou na ka kece ga. Ena basika tale ga na vua ni yalomalumalumu ena noda bula, ena noda veiqaravi me vaka na noda lesoni nikua. Matai, era na vakatawani ka vakani vinaka na qele ni sipi ena loma vinaka. Eda, karua, eda nodra vakatui vakarau na qele ni sipi. Katolu, eda na rawata na isala vakaiukuuku, sega ni malai rawa ni sa rairai mai na ivakatawa levu. Emeni. Vinaka ni bera ni wasei yani vei keda na ikatolu ni vakasama, au nanuma meu biuta ga vakarawarawa vei keda ena sigalevu edai e dua na iyaloyalo rawarawa, me rawa wale ga ni da kila na inaki ni ulutaga ena qai vakacuruma na Siga Tabu ni Tama oqo. Vaka sa tiko ya na muri ena yalomalumalumu. Ia e rua na itukutuku e rawarawa ni da dau tukuna, dau dredre ni da dau matanataka. Matai, na muri, kei na karua, na yalomalumalumu. Me vaka au sa tukuna, dau rawarawa ni da tukuna, dredre tu ni da matanataki baleta oqo. Na noda vakasama e dau tiko ga kina, e au tama, e au tagane, e au liuliu ni vuvale. Kena ibalebale oqo, ni dua e lako, e qai tale mai me mai liu, se me mai vakatulewa mo vakarorogo, e dau dredre me da dau ciqoma. Na lesoni au nanuma meu tekivuna kina na ikatolu ni noda tu vakasama na yakavi edai, ena sigalevu nikua. Au wilika tiko na ka-27 ni Same me baleta na tui oqo o Tevita. Au vakabauta ni matata vei keda, matata vei kedaru na se o cei na tui oqo. Rogoca niu sa cavuta na tui oqo. Koya e tui, koya e turaga, koya e tama, koya e liuliu ni dua na vanua, dua na matanitu. Ia rogoca na ka e qai tukuna tiko na ka-27 ni Same, ni matai ga ni qaqana. A noqu rarama ka noqu iVakabula ko Jiova, ko cei meu rerevaka? A kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? Oqo na ka ga e tukuna tiko na tui oqo o Tevita. Ke warai na Kalou, koya e warai. Dou rawa? Ke warai na Kalou, na warai ni rawa na vakatulewa matau. Na warai ni rawa na kena liutaki na vuvale. Ia na iyaloyalo rawarawa ga au nanuma me na wasea yani vei kemuni na ka keimami veivunautaka tiko na Siga Tabu ni Tama oqo. Ni ka veitukuni tiko vei keimami, tukuna vei keda raraba na nodatou lesoni, na nodatou ulutaga. Guilecava na nomu iliuliu. Guilecava na nomu rogo. Guilecava na nomu kilai, vakaliuca na nomu Kalou. Baleta kevaka e warai tiko o koya, kedaru daru ka wale. Se mani vakacava na ka edaru tawana ena nodaru taga, na veika edaru sakitaka, se mani vakacava na ka edaru vulica me vakatawana kina na nodaru vakasama, me ra qurai keda kina na tamata. Nanuma, sa tukuna oti tiko na tui o Tevita, noqu rarama kei na noqu iVakabula ko Jiova, ko cei meu rerevaka? Kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? Na katolu ni nodatou vakasama ena sigalevu nikua e vaka tiko oqo na kena ulutaga. Na Kalou ena sega vakadua ni na guilecavi keda. Na Kalou ena sega vakadua ni na guilecavi keda. Na nodatou katolu ni vakasama e kune tiko mai ena nodatou lesoni, e kune saka tiko mai na nodatou katolu ni vakasama ena ikavitu ni tikina. Na tamata tabu yani e yalomalumalumu, e sega ni leqataka e dua na ka baleta ni kila deivaki ni turaviti koya tiko na Turaga ena veigauna kece. O koya na ivurevure ni nona veika kece ga, me vaka au a sa tukuna tiko ena Same i Tevita. Vei keda, eda kila ni da vakaliuca tiko na Kalou, keda na sega ni da na taqaya. Se vakacava na ka ra kainaka tiko na tamata, se vakacava na vanua e biligi keda kina o vuravura, kedaru daru na dei tiko. Ena ka sa tukuna tiko na nodatou lesoni, na nodatou ivunau vakarautaki ena sigalevu nikua. Ni tekivu me sokotaki yani na nona waqa ena dua na wasawasa tawa kilai, sa tu voli ga na nona vakabauta vua na nona Kalou. O koya sa tu vua na iwali ni leqa kece ga. Na veivakayaloqaqataki qoka nei Pita, me da biuta vua na noda lomaocaoca kece ga. Sa kena ibalebale ni noda leqa sa nona leqa na Turaga. Eda sa na ciqoma kina na noda vakacegu ena yaco mai ni da nuitaka tale ga na nona ituvatuva uasivi me baleti keda. Ena Jemesa na kena wase e 1 na tikina e 17, vaka tiko oqo na kena rorogo. Sa lako mai cake na isolisoli vinaka kece ga, kei na isolisoli kece ga e yaga sara. A sa lako sobu mai vua na Tama ni rarama, a sa sega vua na veivukiyaki. Sa yaloyalo ni veigoleaki, sa yaloyalo ni veigoleaki. Ka sa vaka tu oqo na nona loloma savu na Kalou ki vei keda. E cava me daru qai bureitaka kina, me da sa ivakayaco ni loma ni Kalou e vuravura? Na nodatou tikina oqo na ka ga veitukuni tiko. Kevaka sa rawa ni vakarawarawataki koya na Kalou me siro mai, mai bula vakatamata, me rawa ni daru raica na Kalou rawarawa daru qarava, na cava soti daru vakatereteretaka tiko? Daru mada vaqo. Daru sakitaka tiko na nodaru kaukauwa, daru sakitaka na ka e tiko na nodaru taka, daru sakitaka na veika daru rawata vakavakasama. Qai na Kalou kauta tani na icegu qori. Cava e yaco vei kedaru? E a sara ga na irairai rawarawa e veitukuna tiko na nodatou lesoni ena siga edai. Ke warai na Kalou, kedaru daru warai. Ena Maciu na kena wase 6, na ka26 kei na ka27 na tikina. Na manumanu vuka era sega ni dauteitei, tatamusuki, se kumuna vata kina na ilololo. Ia sa vakani ira na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. E talei na veisemati qo, ni da sarava na nona dinata tu na Kalou na nona ituvatuva me baleti keda. Ke sa cakava rawa na Kalou me baleti keda, sa na qai dodonu sara, ena qai dodonu sara kina me da sa vakayarayarataki ira tale ga na wekada, me da sa ivurevure tale ga ni veivakalougatataki vei ira. E dau talei e dua na ulutaga ni dau cavuti tiko me baleta na isoqosoqo ni veitokani ni marama. Mo kilai Jisu, ka mo vakaveikilaitaki koya yani. Ena vica na tiki ni Vola Tabu meu vakacavara na vakasama oqo, na ikatolu na nodatou vakasama, na Iperiu na kena wase 13 na tikina e 5. Mo dou kakua ni dau kocova na ilavo, ia dou lomavinaka ena ka sa tu vei kemudou, ni sa kaya ko koya, au na sega sara ni biuti iko se vakalaivi iko. Na nodatou lesoni oqo na Iperiu na kena wase 13, rogoca, koya e sega ni kerekere. Na Kalou e sega ni kerekere. Tukuna tiko o koya ni sa kaya ko koya. E sega ni tarogi kina na nodaru vakaio se na nodaru vakawarai. Daru siro ga mai na nodaru itutu vakatamata, daru qai qaravi koya. Rawarawa sara ga ya. Na Aisea na kena wase 41, tikina e 9 kei na 10. Sa iko na noqu tamata, kau a digitaki iko, ka sega ni biuti iko. Ka 10, kakua ni ko rere, niu sa tiko vata kei iko, kakua tale ga ni ko taqaya, niu sa nomu Kalou. Kau na vakaukauwataki iko, ia kau na vukei iko, ia kau na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Au nanuma, au wasea tiko kina na macawa ni mataveitokani, na loma saka tiko ni nodatou lotu ena donuya na macawa ni mataveitokani. Ena nodatou, ena lesoni vata oqo na Aisea na kena wase 41, ni tukuna tiko na Kalou ni koya na sega ni na guilecavi keda. Au nanuma meu tukuna tale i ke na lesoni vata au wasea na Siga Tabu ni mataveitokani, na ka e yaco vei Saula. Ni rawa ni raica na Kalou ni sa tekivu me vuki tani o Saula, me vakacerecerei koya vakataki koya, matai me tukuni ni koya e tui, e tu vua na ka kece, vakamataivalu, ka qai cakava na Kalou oqo. Tui se tui tu ga o Saula, ko qai kauta tani vua na ilumu. Koya na ka au via tukuna tiko. Daru vakateretera na kena levu daru rawata, ni sa nanuma ga na Kalou me sa kauta tani vei iko na ilumu. Ya na vanua daru sa na cava kina. Ia na ka e tukuna tiko na nodatou lesoni na yakavi nikua na Aisea 41. Koya e tukuna tiko ga koya na gauna edaru submit kina, me daru vakaio ni sa nodaru Turaga, ko nodaru iVakabula na Kalou levu o Jiova, ko na qai maroroi kedaru. Na imatai ni Pita na kena wase 5, tikina e 7. Ka dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Ena dau tiko vata tale ga kei keda na noda Kalou. Emeni. Na itinitini ni noda ivunau. Noda iulutaga saka na sigalevu vinaka nikua. Muri ena yalomalumalumu, nomu ivotavota na vakacerecerei. Humble followers, exalted legacy. Oqo na ka eda gadreva dina tu i Viti ena dela ni gauna oqo. Ena veika eda lako curuma, eda kila ga ni vua kece ga ni noda yalo kaukauwa. Na noda lesoni ena sigalevu vinaka nikua, na Jemesa na kena wase 4, e kaya vei keda: Sa vu mai vei na veivala kei na veiba vei kemudou? Sa sega li ni vunau na nomudou gagadre ca sa veivala ena veitiki ni yagomudou? Dou sa kocokoco ka sega ni rawata. Dou sa ravuravu ka dau gagadre, ka sega ni taura rawa me nomudou. Dou sa veivala ka veiba. Ia dou sa sega ni rawata, ni dou sa sega ni kerekere. Na yavu kece ni veiba kei na veileti, sa i koya ga na yalo kaukauwa, sa sega ni dua e veiyalomalumalumu. E cava toka na noda lesoni ena Jemesa na kena wase 4 na tikina e 2, ena vosa ni dou sa sega ni kerekere. Na ikerekere e itovo ni dua e tamata yalomalumalumu. Na imatai ni noda vakasama, na kena ulutaga e kaya vei keda, meda vakamalumalumutaki keda ena liga kaukauwa ni Kalou. Na kena ivakamacala rawarawa ga vei keda, sa i koya ga meda sureta na Turaga ko Jisu ki na noda bula, meda vakaivotavota ena itovo ni tamata tabusaka yani yalomalumalumu. Na ikarua ni noda vakasama e ulutagataki kina vei keda, na yalomalumalumu e vuataka tale ga na vua e kilikili kei na vakabauta. Na vua e vuataka na yalomalumalumu e dau vakaciri loloma. Ia na kena veibasai na itovo e quraqura, ka sa bau yacovi ira tu na gone na kena revurevu. Na ikatolu ni noda vakasama e ulutagataki kina vei keda, na Kalou ena sega vakadua ni na guilecavi keda. Ni da sa kila oqo, meda vakasuluma na noda bula ena itovo oqo, baleta ena sega ni dua na ka e yali kina ki vei keda. Noda lesoni, na karua ni Koronica, na kena wase 12, na tikina e 10, e kaya vei keda, o koya oqo kau sa vinakata kina na malumalumu, na vakasewasewani, na vakadravudravuataki, na vakacacani, na veivakararawataki, ena vuku i Karisito, ia ni sa malumalumu, au sa qai kaukauwa. Ena yaca saka ni Kalou, na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Me ceguva na Kalou na nona vosa sa rogo rawa vei keda ena mataka edaidai. Meda sa cuva sobu ena masu. Kemuni sa na Kalou, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou vinaka, na Kalou tawa mudu, tawa tubu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga na nomuni vosa vinaka sa rogo rawa vei keimami ena siga levu nikua. Nomuni vosa sa dau veidusimaki, nomuni vosa sa dau veivakatavulici vei keimami vakaduadua. Keimami vakavinavinaka tale ga Turaga na nodra bula vakaduadua na tama, na turaga. Ra mai vakaitavi Turaga ena siga levu nikua me ra idewadewa ni gusumuni, me ra idewadewa ni lomamuni Turaga ena kena vunautaki na nomuni vosa ki vei keimami. Keimami vakavinavinakataka tale ga Turaga na nodra bula Turaga na nomuni vavakoso, nomuni vakarautaka na mata ni yalodra Turaga, me ra ciqoma na nomuni vosa Turaga. Me na lutu ena kena qele dina Turaga, me na vukei keimami vakaduadua Turaga ena neimami bula ena veisiga, neimami bula ni buli veiwekani, neimami bula raraba Turaga. Ena galala levu Turaga ko ni solia tu vei keimami Turaga ena veisiga vakaduadua Turaga, oya Turaga neimami vakatulewa. Ni vukei keimami kina Turaga, keimami na vakatulewataka vinaka neimami bula ena veisiga, na bula ni neimami vakabauta, bula ni qaravi kemuni Turaga, na vuravura vinaka ko ni sa mai vakatikori keimami kina Turaga. Sa vuravura ga ni cakacaka, sa vuravura ga Turaga ni waca. Sa vuravura ga Turaga me keimami mai vakarautaki keimami kina Turaga. Dina kina Turaga me keimami ni sa sega ni neimami koro oqo Turaga me keimami mai tiko kina vakadede. Sa masu ni vakavinavinaka, sa masu tale ga Turaga me keimami vakatusa Turaga neimami ivalavala ca, sa bini cakacaka nomuni serau Turaga. Ni qai vosota neimami malumalumu, bokoca neimami ivalavala ca. Keimami sa qai masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta, na yacamuni duadua ga Jisu, me sa neimami isoro, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Sere me sa sini tale kina noda soqoni ena siga levu ni siga nikua, kerea meda raica vata na sere 247. 247, Tou cakacaka tiko ga, oqo na loma ni Kalou, dodonu meda oga ga ka muri Jisu yani tu. Ni cava na sere, au qai sureta saka tiko na turaga ni vakatawa me na mai tinia na noda soqoni ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa kune na sere oqo, kerea meda tucake. Da vakacaucautaka na Tamada sa cecere sara. Daunivuku e kaya, na rerevaka na Kalou sa itekitekivu ni vuku. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo ko ni solia vei keimami. Vakasucumi vei keimami na vuku me rawa ni keimami muri. Vakasucuma vei keimami na vuku me keimami talairawarawa. Vakasucuma vei keimami na vuku me keimami raici kemuni cake. Ni sa i kemuni na neimami itekitekivu, sa i kemuni tale ga na neimami icavacava. Vakasucuma vei keimami na talairawarawa me rawa ni keimami vakacerecerei. Vakataudeitaka na neimami bula ena yakavi vinaka nikua me rawa ni keimami vakasinaiti ena vuku ka talairawarawa, sa basika kina na vua vinaka. Keimami gadreva na isevu vinaka. Na isevu vinaka duadua na Kalou me keimami sevutaka kina ki vei kemuni. Sa i koya na yalo malumalumu kei na talairawarawa. Vakasinaiti keimami ena yalo oqo na Kalou me rawa ni keimami vuku ka muri kemuni, ka laveta na neimami bula me keimami sa tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula na turaga era vakaitavi nikua. Vukei ira na Kalou me ra sa kaukauwa ka ra qaqa. Vakasulumi ira ena vuku yalomatua sa mai vei kemuni me nodra kina na qaqa ni cava na cicicere keimami cava vei kemuni. Vakasinaiti keimami na ivavakoso keimami sa tiko edaidai, neimami bula, nodra bula na luvei keimami, o ira na isolisoli, o ira na wekai keimami, keimami sa laveta vei kemuni edaidai. Ni na qai vakaukauwataki keimami. Vakaukauwataka nodratou bula na turaga era sa tukuni kemuni edaidai me ra sa cina rarama ena veigauna ni mataka. Vukei keimami vata na Kalou, keimami siro sobu ka keimami raici kemuni cake tiko ga, ni sa i kemuni ni vakavuna, ni tekivuna, ni na vakacavara vei keimami na veika kece ga. Turaga, keimami sa tu ena nomuni serau, ni bokoca na neimami ivalavala ca, savai keimami ena nomuni dra. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu, na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami vata edaidai, veisiga kece ga sa vo, me kakua sara ni mudu. Emeni.